Mising réngam appíngém ngo Lolat Unjik official YouTube channel sopé kumríksudung. Silo ngo bikhekhkoi ngoluk Mising réngamké légapé ngo video sém bonaitung, kapila émílo silo ngolukké Ali Ayé Lígang adubo. Ali Ayé Lígang so ngolu appíngéi kapo kanganpé ngolukké aíké Mising galugém gégela gílen nídak odok légapé. Ngolu séko séko bí Ali Ayé among orapé Mising galugém ompé émnamé laduji, nolu sé video sém katoka, silo ngo léngkan biyé sé video sém, ngo kangkanpé Mising galuk, Mibu galuk omné ngokké magbo ako dung, bí nolum aipé kangpopé Mibu galugém omgela léngkan biyé, aru kapé omdakji, okolo omdakji ngo nolum léngkan biyé, nolum contact ém biyé, odok légapé. Nolu so sé video sém katoka, nolu sé video sém kamílo nolu sin ai kangkan kangkanpé géla, gélen bomnula, aipé Mibu galukko omgela nolu sin géluyé, odok légapé sé video sém nolu appíng kapotoka, ngo sé video so bí okolo omdakji, kapé omdakji ngo sé video so léngkan. Supak sé Mibu galuk dém ompé bomna galla létung. Sé galla lénam sé supak omyé. Odok légapé sé prothompé sémpé gatpo padak, gatmík gela bak ngolu kangkanopé omyéku, odok séko kapé design ém lagidakji, édé lukamnémpé ngo ombido. Élé kekonké dunélé, donyi kannélé bí lamkupé duyé, odokké sé kekonké anyi sé kérapé duyé, kekon késakpé, odokké bulu appíng dakopé ompom suyéku. Ngolukké aíké Mising dírbílok galot bomlo dém ngolu sémpé aíké ngolu omsudak, dikunamé ngolu kabi dei kamna, sém nolu kolok no madung. Aru ngolu kapayé sidé ngolukké kapé gatdakji. Galuk dém ngolu kapé gatdakji édé gatnam dok style ngolu léngkan bidung, odok ngolu supak ompína lénamko ngolu kapolai. Ngolu supak kapodanna kayé, kangkanoné líné galukko. Sidé ngolukké supakké sining kanupé lenné galukko sidé. Sém kangkílai. Édíko kapodang aru finishing sidé kapayela gídang. Ngolu pocket sokop kalai. Sé pocket sidé. Lakkiké talangké pocket dé. Odokké sidé ké pocket dé. Finishing creation singol kabikdak. Sémpé ngolu nolu gayangko pamílo, aru ngolu botté botté pomna gílayé. Gíkunam légapé appíngém sidé ngolu Lolat Unjik YouTube official sopé kumríksudung. Odokké supak ngolu ako mugané ko kangkílai. Mugané sém sin anu anu design kokki latak, anu anu design kokki omtak. Appíngé kalai. Nolu sin lagimílo sémpé order ililayé. Sé talangké pocket dé. Odokké sé ké left right dok pocket dé. Aru button ké dé sémpidak. Collar sé sin sémpidak. Mo collar sidé duyéku. Aru ngolu supak kalai gené ko. Supak sidé gené dé sé ostang orak baru bím. Odok díké heavy bommang baru. Émpidak gom sin style kírí dé ajjouko lékodak. Ajjouko lékodak kintu aipakpé sin lékoma. Sém sin ngolu kalai, kangkílai. Aru ngolu supak kalai mugané ko. Sé angongné mugané ko, émdagom sin style soman orak baru. Odokké sém supak lopé button omníng mada. Ngolukké tu aru boje ko airé kamagom. Apune Budbar longo to ngolukké Lígang longé. Bikuna modok légapé léngkan bidung. Silok nolu rékapé gígom sin payé. Odokké sin ngolukké airupé mépopanam agomko kadung. Ngoluk Mising Gospel Artist Association nokké airupé tatpo tadanpé nitom moné Hiren Chinteké alílok anupé monam Mising Christian tatpon nitomko noluk kolopé release biyé, édém sin nolu appíngé tatbilangka, tatgela nolu kolopé appíngé asin asengém asé líkbilangka. Appíngém sé video sém kabinam légapé aipé ayémdung, aru sé nolu video sém appíngéi kato, kapé Mibu galugém omna létakji, aru kangkan kangkanpé ompín gela lénam galuk kídírém nolu kato, aru kapé omdakji érém sin nolum léngkanto, odok légapé nolu appíngé supak sé Ali Ayé Lígang so kangkanpé gélen bompé émna méla séko Mibu galugém ommapé létuji. Édé ommanam Mibu galuk dém supak bomgela bíkkolo ommotoka, odok légapé nolu bélé kaiké binam contact bém call toka, bí call mílo nolu payépé bí Gelua Tiniali do Sé Mibu Galuk omnam agerém gerradung, nolu kom price lok bí ombiyé. Appíngké Mising légapé, Mising aipé gapé bompé lage émna bí, kostola bí training ém langgela sépiné Mibu Galuk omnam agerém gerradung. Odo légang nolu appíngé contact ém mogela bím ombotoka. Édémamílo nolu kanying kasan Mibu Galuk ém galen bomna gípai supakké Ali A:yé Lígang sosin. Odok légapé nolu jodi kangkanpé gage bomgela gílen nirang bílo bím contact gela bím lomna Mibu Galuk sém ommotoka. Édémamílo dekko bím order ém bila létak, order bikam némpé bí ompín bila lébiyé, odok légang nolu sin contact gela bím ommolayé sa no.